Шумбрачи вечкевикс ялгат, мон лемем Зинёронь Сантяй, мартонк Эрзянь ТВ, операторось Татьяна Моторкина. Течи, вейке сёксень чистэ, минь пачкодинек инжекс Сятко редакцияв. Ды сынек инжекс Татьяна Васильевна Разгуляеванень. Шумбрачи, Татьяна Васильевна! Ютадо инескеть. Татьяна Васильевна, вана минь весе содатано курок сы од иесь, кавто тёжат кемнилееце иесь, и теинтень миненек эряви сёрмадстомс Сятко литературной журналонть, конань минь пек вечксынек ды конань минь пек ловнотано. Ёвтнеде миненек инескеть, кода ней молить тевтне журналонь сёрмадстомань коряс ды мезе эряви теемс сень коряс, сёрмадстоволь те журналонть минек весе ловныцятне, кинь ули мелест. Васняяк вана сон Сятко журналось. Те вейкине литературно-художественной журнал, кона лисни эрзянь кельсэ. Сонзэ эйсэ редакциянь коллективесь бажи савтомс эрьва ловныцянтень. Минек улить эрьва кодат рубриканок, те литературась ды эрямось, проза ды поэзия. Мейле ули пелькске сехте вишенькатненень, ули пелькс пейкшнемань пелькс, кона лемезэ Семия. Минь бажатанок савтомс эрьва ловныцянтень. Ну, мерьса коллективенть саты виезэ теемс седеяк паро журнал. Ансяк ули пек покш мелявксонок. Пек стакасто юты сёрмадстомась журналонть лангс. Питнезэяк а пек покш, ансяк стакасто моли те вана тевесь. Кода эряви сёрмадстомс те журналонть лангс, кинь ули мелезэ, эряви молемс почтав, бути те ломанесь, эрзянь ломанесь Мордовиясо, примеркс, мертянок, эрьва почтасо сёрмадстыть шождасто сонзэ лангс. Питнезэ 120 рублей 72 копейки русскс ёвтаса. Вот. Сядо комсь целковойть. Да, сядо комсь целковойть и сисемень кавто трёшникть. Индексэзэ Мордовиясо 78 582. Почтасо ёвтасызь. Мордовиянь томбале сёрмадстыцятнень питнетне лият. Журналось сови Роспечатень каталогс. Лемезэ истя Роспечатень каталог. 350 страница. Колмосят ведьгеменце страницасо сон ашти. Ну, улить истят ломанть, конат сынсь кучнить ярмак редакцияв, минь кучнутанок сыненст. Тень питнезэ сти 350 рублей пелиес. Кото журналтнэнь питнест 350 рублей. Тов сови журналонь питнезэ и кучномань кис питнесь. Эрьва журналонь кучномазось 35 рублей сти. И тосо 120 рублей 72 копейки те журналонть эсензэ питнезэ. Эряви меремс, сон минь мон ды Моторкина Таня уш сёрмадстынек те журналонть пельиес, и эряви меремс, те журналонть сёрмадстомась ней тееви ансяк пельиес, кода мерить содатано Да, истя. ансяк, ансяк пельиес. Те, кода мерить, васенцеде мекс ярмак ламо саевить те каталог совамонть кисэ. Бути пелиес, саеви вейке питне, а бути пелиес ды иес, те сёрмадстоманть кувалгавтомс, сестэ кавксть ламо питне саи почтась. Сестэ лиси тунда таго ушодомс эрявить сёрмадстомань тевтнень коряс арсемс, кода седе тов муемс сёрмадстыцят, конатне кармить сёрмадстомо журналонть, мертяно, сы иестэ омбоце пельксстэнть. А кода ней сёрмадстыцят улить те журналонть лангсо те иестэнть? Ну, мон уш меринь, сёрмадстомась юты пек стакасто. И бути эрьва эрзясь сёрмадсты журнал, конань питнезэяк аволь пек покш, видьстэ мерян, сон кувалгавтсы, кувалгавтсы журналонть эрямонзо. Сюкпря покш Татьяна Васильевна тыненк истямо паро кортамонть коряс. Ялгатне сынь кодамо пек паро журналось лисни минек ловныцятнень туртов. Минь содатано, сон лисни ковонтень весть ды тагояк ёвтасынек те журналонть. Питнезэ кото ковс 120 целковой ды индексэнтькак, конанть ёвтызе Татьяна Васильевна, ули журналсо, конась ней ванат ули монь кедьсэ. Мордовиянь сёрмадстомань индексэсь сисем кавксо вете кавксо кавто ды сеть ломатнень туртов, конатне эрить томбале, журналонть индексэзэ истямо сисем колмо колмо сисем кавто. Татьяна Васильевна, покш сюкпря тонеть истямо вастовомань кисэ, ялгат, мон кеман, журналонь сёрмадстомась седе виевгады, сёрмадстодо седе ламо, эсенк туртов, малавиксэнк туртов ды сеть ломантнень, конатне вечксызь минек эрзянь келенть ды свал кармить ловномо те журналонть. Томбалень сёрмадстыцятнень туртов мон бу ёвтавлия ещё адресэнь, конань коряс эряви кучомс ярмактнень. Те Республика Мордовия, город Саранск, улица Советская, 22, редакция журнала «Сятко». Монь лемс Разгуляевой Татьяне Васильевне. Сюкпря, Татьяна Васильевна, тыненк. Индексэнть эзь ёвтан. Ёвтынк, ёвтынк, чтобы содавольть. Индексэсь 43 305. Пек паро мекс минь тынк течи марто вастовинек. Ялгат, од вастовомас мартонк ульнесь Татьяна Васильевна Разгуляева, Сятко литературной журналонь прявтось Зинёрын Сантяй ды минек сехте вечкевикс операторонок Татьяна Моторкина. Вастомазонок, нетано курок седе тов.